Mari sipesikap dirinta guna menaken perpulungen jabu-jabuta, sisikapken pustaka, persembahen, bage pe kitab ende-enden, ras sipesikap perkundulta guna menaken kebaktinta. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kerina kita ringan. Salam sehat luar biasa, isapa kami kam kerina, kekelengen kami, i ja pa pe kam kerina ringan. Kira-kira uga beritandu kerina kekelengen kami? Me sehat kita kerina? Ya, puji Tuhan, erkiteken kuasa Tuhan si mbelin nandangi kita, e makana i bas PJJ paksa enda, tetap denga kam sehat-sehat, aku pe sehat, kam kerina pe kekelengen kami sehat kerina. E makana kekelengen ni Tuhan, ope lenga kita mpenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabuta, mari lebe sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu i bas paksa enda Tuhan, kami anak-anakndu, perpulungen Tuhan, i ja pa pe kami ringan, khususna nandangi perpulungen Tuhan i bas runggun Kutambaru. Meriah dingen malem ate kami erkiteken kuasandu si mbelin, si tetap masu-masu kami, seh makana i bas PJJ paksa enda pe banci denga kami pulung, rikutken kerina seisi jabu kami. E makana Tuhan, mari Kam Tuhan si reh ku tengah-tengah kami, demi pusuh kami alu KesahNdu si Badia Tuhan, makana tuhu-tuhu enda jadi keriahen ukur kami, mbabai kami ersemangatna guna ndalani kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari siangkatken pujin man Tuhan. Rende kita, Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Sitepuk tanta kerina. Mari kita bertepuk tangan memuji Tuhan. Kita harus bersuka cita, tandana kita anak-anak Tuhan yang luar biasa. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai, Allah ditinggikan dengan sangkakala, Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Bersoraklah bagi Tuhan, bersoraklah bagi Tuhan, biar sangkakala berbunyi. Tepuk tangan puji Tuhan. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Kita bertepuk tangan, kita bersuka cita dengan luar biasa. Kita nyanyikan sekali lagi, Allah ditinggikan. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Allah ditinggikan dengan sangkakala. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Bersoraklah bagi Tuhan. Bersoraklah bagi Tuhan. Biar sangkakala berbunyi. Tepuk tangan puji Tuhan. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Allah ditinggikan dengan sangkakala. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Bersoraklah bagi Tuhan. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Luar biasa berkat Tuhan bagi kita, pasti kita tetap semangat, meh? Ya, jadi kita akan kembali memuji Tuhan setelah kita bernyanyi Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Genduari kita rende muji Tuhan, ngatakenca makana kita bukanlah sembarang pekerja. Karena kita dipakai, kita dipilih Allah dengan luar biasa menjadi alat, menjadi berkat bagi orang-orang yang ada di sekeliling kita. Mari kita angkatkan pujian bagi Tuhan, bukan sembarang pekerja. sibegiken kerna Kata Dibata. Mari sipesikap ukurta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 460. Kitab Ende-enden nomor 460, siendeken kari ayat si pemena ras ayat si peduaken. Ayat si peduaken. Ope lenga kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Keleng atendu si mbelin si isehkenndu man kami, Tuhan, mahanca kami tetap ngataken bujur man bandu. I bas kerina keriahen ukur kami erkiteken iatankendu denga kami banci ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Aminna gia kinipulungen kami terjeng i bas rumah kami sekalak-sekalak. Kami ras seisi jabu kami tuhu-tuhu nggejapken kiniulin Tuhan. Kami ras seisi jabu kami tuhu-tuhu metedeh kerna kuasa Tuhan. E makana Bapa, i bas perpulungen kami berngi wari enda, i bas paksa enda, enda la nguraki kerna semangat kami, la nguraki sukacita kami, la nguraki kerna kinihamaten kami nandangi Kam. Tapi ertambah-tambah sukacita, ertambah-tambah keriahen kami, erkiteken tetap igejapken kami kuasa Tuhan si mbelin nandangi kami. E makana Tuhan, mari Kam Tuhan si reh ku tengah-tengah kami, makana tuhu-tuhu katandu si isehken kemahenNdu i bas paksa enda, enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka pustakanta, si jadi bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabuta, e mekap i bas 1 Kronika 26, 1 Kronika 26 ayat 29 seh ayat 32. 1 Kronika 26 ayat 29 seh ayat 32. Iogeken kami jenda nari. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar, i bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Seh jenda katana. Sekali nari isapa kami kam kerina kekelengen kami mejuah-juah. Salam sukacita, salam sehat, isehken kami jenda nari nandangi kam kerina kekelengen kami. Perpulungen si dikelengi Tuhan, sada tema si seh man banta i bas PJJ-ta paksa enda e mekap ndahiken dahin pelayanan. Jadi ope lenga si enda, sinen lebe kai kin situhuna menjadi latar belakang kerna kitab 1 Kronika enda. Makana ope lenga Daud mate, kenca usia Daud enggo metua, makana enggo ipesikapna kerna pembangunen rumah pertoton, si ija i bas pembangunen rumah pertoton enda labo ia mbangunca, me bage Salomo mbangunca. E makana aminna gia ia la mbangunca, aminna gia labo bekas tanna, tapi enda e mekap Salomo mpesikapsa kerina, tapi tidak ada kecil hati nandangi si Daud. Dia tetap memikirkan, dia tetap memberi diri guna banci segelahna rumah pertoton enda banci terbangun dengan baik. Jadi ada jiwa besar dalam diri Daud, mahanca makana kai si enggo ipikirkenna, aminna gia memang tak-takna ia labo si mbangunkenca, tapi dia tetap memberi diri. Dia tetap memberikan masukan nandangi Salomo ras mempersiapkan kerinana uga kin mbangun rumah pertoton enda. Jadi adina sinen i bas pasal-pasal sebelumna, makana Daud sudah memikirkan bahan apa yang terbaik. Tukangna pe enggo ukurina. Mandorna pe enggo ukurina. Janah pegawai-pegawaina pe enggo ukurina kerina. Enggo pilihna kerina enda guna banci pesikap mbangun rumah pertoton enda. Saja sada syarat si isehken Daud nandangi pendahin kerina kalak si erdahin bangun rumah pertoton enda, makana perintah Daud e mekap kerina si erdahin enda harus ndahiken kerina alu meriah ukurna. Kerina si ndahiken dahin enda kerina harus meriah ukurna. Tidak boleh ada paksaan, tidak boleh ada gelahna menggo saja. E makana kekelengen ni Tuhan, adina sinen i bas pasal 22, i bas pasal 22, pasal 22 ayat 19, kai i jenda ikataken makana, ikatakenna genduari erdahinlah guna Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit, asa tendindu lit. Benaken majekken rumah pertoton e gelah banci itamakenndu i je peti perpadanen Tuhan ras kerina barang ipergunaken ersembah man baNa. Kai nina, asa ukurndu lit. Tidak ada boleh yang dibuat-buat. Tidak ada boleh keterpaksaan. Tidak ada boleh kesandiwaraan dalam mengerjakan rumah pertoton e. E me pedah Daud guna banci rumah pertoton e sikap kerinana. La banci menggo. Adi memang enggo ipilih, syaratnya adalah bekerja dengan tulus. Adina biasana i bas ayat pasal 22 ayat 19 enda kekelengen ni Tuhan. I bas pelantikan pengurus PJJ pe, pelantikan pengurus-pengurus kerina i tengah-tengah gerejanta, makana enda me salah sada ayat si menjadi adina banci tekad. La banci kita ngataken sumpah me bage lang, adi bas pemerintahan enda sada sumpah nina. Tapi enda jadi sada tekad, makana kai nina, dahikenlah dahin enda guna Tuhan Dibatandu, asa ukurndu lit, asa tendindu lit. Jadi ngatakenca apa? Ngatakenca kai? Kerina e tumpahken untuk Tuhan. Kerina e pemetehta e harus tumpahken untuk pekerjaan Tuhan. Kerina asa gegehta sampai titik darah terakhir harus kita tumpahkan untuk Tuhan. Dan kerina harus iperbuat, ilakuken guna kemulian gelar Tuhan. Enda me jadi sada harapan Daud i bas kembalinya dipajekken mulihi dibangun kembali rumah pertoton. Amin bage gia, amin la ia si majekkenca, tapi tetap meriah ukurna mendukung si e kerina. Dipikirkannya dengan baik. Labo banna e gelahna enggo saja ia. Ise-ise. Me kari adina la sikap me Salomo jenda. Tidak seperti itu. Tapi dia memikirkan dengan baik, amin bagi ia si tersurat labo gelarna, tapi secara tersirat Daud masih mengambil bagian dalam memikirkan yang terbaik untuk membangun rumah pertoton. Jadi, i bas teksta genduari enda kekelengen ni Tuhan, setelah rumah pertoton enda enggo pajek, sudah terbangun kembali, makana kembali dipikirkan dengan baik siapa sebenarnya orang-orang yang bisa bekerja dalam rumah pertoton enda. Seh makana kekelengen ni Tuhan dipikirkan dengan baik, makana ise si menjadi tugas administrasi, ise menjadi administrasi agama, ise menjadi kepala pengurus soal agama, itu semua dipikirkan dengan baik, supaya ketika ada perjalanan pelayanan, orang-orang yang bekerja, orang-orang yang melayani i bas rumah pertoton, tuhu-tuhu enda ikerjakenna alu mehuli. Asa ukurna, asa tendina lit, kerjakan itu semua. Karena apa? Karena Daud menganggap makana kerina persiapan untuk memilih si erdahin i tengah-tengah Bait Allah adalah orang-orang yang memang betul-betul dipakai Tuhan dengan luar biasa. Sangat dipakai Tuhan dengan luar biasa. Genduari kita mari melihat. Dengan tema kita ndahiken dahin pelayanen, makana i bas Tritugas gereja. I bas Tritugas gereja, kira-kira kekelengen ni Tuhan, ise nge enda si ndahikenca? Apakah pandita? Terjeng pandita saja ndahikenca? Ilu ngasup me bage. Apakah terjeng pertua diaken saja ndahikenca? Itu juga tidak akan mungkin. Apakah hanya pengurus kategorial saja yang memikirkan tentang, misalnya contoh Moria, apakah Moria saja yang berpikir dengan baik bagaimana Moria? Tidak mungkin. Jadi ise? Kita kerina. La lit si erdobahen, la erdobah sada pe, kerina kita dipakai Tuhan menjadi lebih luar biasa guna banci ndahiken dahin pelayanan. Loh, aku kan nggak pendeta loh, ninta ka. Aku kan nggak serayan Tuhan. Aku kan nggak pengurus, ninta ka. Ya, benar. Tapi ketika kita sudah memakai diri kita menjadi alat-alatnya Tuhan, makana kai pe dahin i tengah-tengah gereja, kita bertanggung jawab guna ndahikenca, terlepas dari apa sebenarnya jabatan kita. Kai ndia nina i bas Jesaya 6 ayat 8? Ise ndia kusuruh ndahiken dahin enda, nina. Kai nina Jesaya njabapsa, "Enda aku, suruhlah." Ise? Aku, nina Jesaya. Nina Nabi Jesaya ketika Tuhan bertanya, "Siapa yang aku suruh?" Jesaya menjawabnya, "Ini aku, suruhlah aku, o Tuhan." Kita bagaimana? Ketika Tuhan bertanya kepada kita, "Ise ndia kusuruh, o perpulungen Kutambaru?" Kai nge jawabta? "Suruh pendeta, Tuhan." Lala bagi kita. Ketika ada pertanyaan kepada kita, "Siapa dagena kusuruh guna ndahiken dahin pelayanan enda?" "Suruh pertua diaken ah." Apakah bagi kita? Tambah ka bagenda sangana masa Covid enda, masa pandemi, si la banci kita ku gereja, si la banci kita pulung secara nterem-nterem, seh makana kebaktin Minggu harus di rumah, bagikan kertas. Ise ndia ndahikenca? Pendeta saja. Ise ndia ndahikenca dahin PJJ, dahin kategorial? Pendeta saja. Apakah bage kita ngatakenca dahin-dahin enda? Tapi kekelengen ni Tuhan, dahiken dahin pelayanan kita harus erpalasken kerna kai bagi si ikataken Nabi Jesaya, "Enda aku, suruhlah aku." Kerina dahin si ilakoken kita, makana tujunna adalah guna mpermuliaken Tuhan. Apa yang harus kita kerjakan? Jadi kai si harus kulakoken, Pandita, nindu misalna. La kap banci kita pulung, la adi pulung ndai rumahku la gia pulung banci kupesikap alu mehuli. Adina pulung ndai bancilah gia kuiah-iahken temanku segelahna banci reh perpulungen. Enda kai nari nge banci kulakoken, kai nge banci kuhidupkan kerna ndahiken dahin pelayanan di masa pandemi enda? Ninta mungkin pertanyaanta. Si pertama e mekap. Kai nina ndai i bas pasal 22 ayat 19? Dahiken e asa ukurndu lit. Ketika dalam masa pandemi kita harus beribadah di rumah, tugas dahin pelayanan si pertama adalah dahiken dahin e asa ukurndu lit. Yang lebih mengerikan, la lit ukur e, kangka ia. Dahin pelayanan yang pertama adalah, mari kita kerjakan dahin pelayanan enda. Pelayanan untuk siapa? Untuk diri kita sendiri, bukan untuk pendeta dahin e. Labo untuk moderamen dahin e. Labo untuk kerina klasis, GBKP, labo untuk gereja si tuhuna dahin e secara bangunan, tidak. Tapi dahin pelayanan enda adalah untuk dirita sendiri. Untuk keimanan kita yang akan semakin bertambah. Untuk hausnya dan laparnya kerohanian kita yang selalu diisi, diisi, diisi supaya kita dikenyangkan dengan firman Tuhan. Labo man ise pe. Enda ia si pertama. Ras si peduaken, kai si banci ilakoken kami, ninta. Dahin pelayanan kai si banci ilakoken kami, ninta. Mari kita bersama untuk mendoakan diri kita. Mari kita bersama untuk mendoakan gereja kita. Nterem temanta si la mediate kerna dahin pelayanan. Dahin si pertama ndai sitik pe la ingatna. Guna mpebagesi dirina pe la ingetna, pala kam mpebagesi kalak si deban. E maka dahin si peduaken e mekap. Mari kita bersama-sama mendoakan gereja kita. Mari kita bersama-sama mendoakan serayan Tuhan segelahna ergiah ukurna. Mari kita bersama-sama mendoakan kerina perpulungen Tuhan segelahna turah kinitehna atena. Janah mari kita bersama-sama segelahna kita notoken kerina GBKP enda, makana sikap perdalinen pelayanenna. Enda ia si peduaken, tugas kita adalah bersama, berjabat tangan, notoken kerina alu mehuli. Janah si peteluken kekelengen ni Tuhan, ketika diri kita sudah kita pakai dan ketika kita sudah menjadi topangan doa nandangi kalak si deban, dan yang ketiga adalah enda la kalah pentingna, kita menjadi penyemangat nandangi orang lain. Genduari mungkin idah kami, mungkin secara teridah dahin pelayanan enda, si enda si ilakoken enda, mungkin nandangi kami si ngelakoken video, nandangi teman-temanta si ikut dan memperjuangkan paket untuk ikut video, dan juga ada si memperjuangkan waktu gelahna kebaktian. Lit ka si memperjuangkan waktu guna mbagiken kertas. Lit ka si memperjuangkan waktu guna ngutip persembahan. Mungkin hanya sebatas itu pelayanan-pelayanan secara praktikal terhadap komunitas gereja kita. Apa yang bisa kita lakukan? Yang ketiga adalah beri semangat. Ola kita ka mandangi ia. Ola kita ka erbahanca ndabuh ukurna. Ola kita ka erbahanca putus semangatna. Si lang-lang dahinndu enda man kai kin lalap, ngelai-ngelai mereken kertas lalap, lo lit gunana enda, lo kupake pe. La pedah tehna la bacandu. La pedah tehna uga ukurndu ngikutken kebaktin enda, aloken saja. Ola kita mahanca makana erkotena semangat temanta, tapi kita harus jadi penyemangat. Kita harus jadi penyemangat nandangi temanta. La pedah si pekitik pelayanan temanta. Jangan kita kecilkan pelayanan temanta, apa yang sudah dia perbuat pada saat ini. Berterima kasihlah masih ada teman-teman kita, pengurus PJJ yang masih mau keliling. Bujur sikataken lit denga teman-temanta si memang dia berjuang guna banci ndahiken dahin pelayanan enda alu luar biasa. E makana si peteluken kekelengen ni Tuhan, berikan semangat. Enda ngenca jadi arapen kami. Berikan semangat nandangi kerina kekelengenta si tetap berjuang guna ndahiken pelayanan-pelayanan secara praktikal. "Kami ku rumah, kam diam saja di rumah," nina. E me, e kap genduari sloganta. "Kam diam saja di rumah, kami ke rumah, ke rumah," nina, bage kang me dahin enda. La pedah melala kita cerita guna mandangi temanta. Kai kin deba man kutipen nindu, kai kin deba man buaten nindu. Berikan semangat. Segelahna banci, semangat aku, semangat pengurus PJJ, semangat kerina anak-anak Tuhan si berjuang mempersiapkan waktu guna beribadah, janah kam pe tetap semangat i bas kuasa Tuhan si mbelin alu mereken semangat nandangi kita. Adina berekenndu semangat man bangku, me aku pe semangat, me bage. Idahndu semangat aku, me tambah ka sukacitandu. Tapi adina pekitik-pekitikndu dahin-dahin gereja, aku pe kote, idah pe kote, piahna kerina kari kita kote. Jadi kuncinya yang ketiga, mari kita jadi pemberi semangat nandangi kekelengenta. E makana arah si enda kekelengen ni Tuhan, arah kai si ilakoken Daud, arah kerina persiapen si ilakokenna guna mereken si mehuli i bas pembangunen Bait Allah rikut ras kerina si erdahinna, kita pe bage kalak. Mari kita makeken dirita dan yakinkanlah bahwa kita dipakai Tuhan dengan luar biasa. Ndahiken dahin pelayanan i bas masa pandemi enda tidak menuntut kita harus kujah-kuje, tidak. Tapi kita dituntut untuk memberi diri kita, kepada diri kita sajalah gia lebih. Mari kita beri diri kita untuk diri kita. Labo banci terbereta dirita nandangi kalak si deban adi man banta pe la terbere. Mekuah kal ate dirita, mekuah kal ate kerohanianta adi kita muas melihe kerna firman Tuhan. Seh makana kertang kita kari. Ateta me mbur, me bage, sehat kita secara jasmani, sehat secara rohani, segelahna kai tetap bersukacita kita i bas kuasa Tuhan. Terpuji gelar Tuhan arah kata enda man banta kerina kekelengen ni Tuhan, tetap semangat, jaga kesehatan. Yang pertama, si pertama ndai, e mekap, marilah kita tetap berjuang. Ndahiken dahin enda alu luar biasa. Segelahna tuhu-tuhu kuasa Tuhan tetap termulia. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu kerna kata si isehkenndu man kami, o Tuhan. Bahanlah katandu enda jadi ciken kami i bas kegeluhen kami. Segelahna i bas si enda kerina Tuhan, tetap malem ate kami erkiteken kuasandu si mbelin. Bujur Bapa, enda kami kerina anak-anakndu, ertoto kami erkelangken Anakndu Yesus Kristus si jadi Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari siendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 400, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Sebelang-belang doni enda, ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kerina si enggo isehkenNdu man kami, rikutken perpulungen kami paksa enda. Malem kal ate kami i bas kuasaNdu si mbelin, mahanca kami banci muji Tuhan ras pe megiken kerna kataNdu. Tuhanlah si pepankenca kataNdu i bas kegeluhen kami, makana arah kataNdu enda tuhu-tuhu kami banci jadi berkat nandangi sekelewet kami. Banci kami ndahiken dahin Tuhan alu luar biasa. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, khususna i bas runggun Kutambaru enda. Tuhanlah si masu-masu ia kerina, i bas kerina pendahin si idahikenna. Tuhanlah tetap si mereken penggejapen man bana, guna banci ndahiken kerinana alu erkemalangen man Tuhan, janah igejapkenna ulih kerina pendahinna enda erkiteken kuasa Tuhan si mbelin. E makana Bapa, bereken tetap kuasa nandangi kerina perpulungen Tuhan, segelahna tetap ertambah-tambah kinitedehen ate kami guna ngerembakken diri kami ras Tuhan. Nandangi perpulungen Tuhan si lit i bas sakit pinakit, enda pe Tuhanlah si masu-masu, makana banci ia sehat i bas gelar Tuhan Yesus, makana banci idahikenna ka dahinna bagi biasa. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi jabu kekelengenNdu, jabu serayan Tuhan, keluarga Pendeta Jerry Brahmana, i ja Tuhan i bas wari si nderbih anak kekelengen si enggo ipelimiken Tuhan ku tengah jabuna, i bas Tuhan mereken luar biasa pasu-pasuNdu nandangi jabuna. I bas keleng atena, i bas keleng ate kami, tapi kelengen ate Tuhan nandangi anak-anak si enggo leben ngadap ku Tuhan. E makana Bapa, mari Bapa, bereken tetap kuasaNdu si mbelin nandangi keluarga serayanNdu enda, keluarga Pendeta Jerry Brahmana, rikut ras Nora kekelengen kami. Makana arah si enda Tuhan, i bas kelawesen anak kekelengen i tengah jabu, tetap kuasa Tuhan jadi kekuatenna. Tetap kuasa Tuhan si merekenca makana ipakekenna kuasa Tuhan jadi kemalemen ate i bas ia. Bereken tetap kesehaten nandangi Nora Bapa. I bas masa pemulihenna enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan. Janah pe pandita kami enda pe tetap banci ndahiken dahin pelayanen bagi si ngena ate Tuhan. Sebab tek kami, kerina si terjadi i tengah jabu serayanNdu enda, lit kuasaNdu si terbelinen si ateNdu isehkenNdu nandangi ia. Bujur ikataken kami nandangi Kam Tuhan, bage pe kerna situasi negara kami, situasi doni enda, si bas paksa enda tetap denga kerna virus corona enda pe Tuhan, bereken pengangkan man kami, bereken pemeteh man kami, kebijaksanaan man kami, guna banci ngikuti kerina aturen, seh makana ijagai kami diri kami, sehat kami, la kami terkena kerna virus enda, makana banci arah enda pe Tuhan, ersemangatna kami guna ndahiken dahin Tuhan. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami kerna si enda kerina, kuasa Tuhan si mbelin si tetap masu-masu kami. Tanda keriahen ukur kami pe enggo ibereken kami sada bagin nandangi Kam, Tuhanlah si masu-masu, guna jadi kemulian i tengah-tengah gereja Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu Bapa, iendesken kami kegeluhen kami, ertoto kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus si ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, terpuji gelar Tuhan, perpulungen jabu-jabu si enggo ikuti kita i bas wari enda. Makana selamat beraktivitas, Dibata si masu-masu. Salam ate tedeh i bas kami nari nandangi kita kerina. Salam sehat.